हामबाय मारो चिन मेडिया रंनो जों तिनोर मा फाइमानि के कैसा इंसिडेंट चिनी सोसाइटी नि खरकसा ड्राइवर चिनी ताको ओकरा मानिक बयां गाबरदी बो रिजा फाइमानि ओमफ्राय रिजा फाइभ फिरक पुरु अ जागाव गंग्राम थांमानि मुखा yang ke gongram thango yang saka hangke abalang mahati thango yang ta kaisa saka hangke kuli bari thango gobo chaita mukha khobja goro o jaga kisa cha bagan rok tongo ko cha bagan jekhlo borok sini sugya ni sawbo ge khorok ni kisa nukhe sini woni sawo gaba haiklai total 7 jona o jaga ni sikla rok bono lama ka suwei bono rang sanka garang sani rang kering khangkeno bono chakorti khlai surna naikhanke bo kharka a kharpurkeno bini tomtom no soksai rika aba haida te a soksa mano tei no chung phailaikia chungno khobor khangke pone 6ta rokongano nga chung khumlangni phailaikia phai nai nai phema ba gari khamjak chung nukha aboni yagulo 30 minute ni hai pore hingke chini fire service rok phai sokpaikya aboni yaklo oroni thana rok sokpaikya aba haita gam bagai chung tabuk oro no nailai tongo norok bo nukha chini media rok bo saimangka oro khamjak gari chung manpaikya hingke chung nukha o elkar ni no charai rok nita am bagai belai ke dukho nanglaijak chung oma hai chini tiprasa bai tiprasa omting laimani je belai ke chaya kaisa bo gari soisanai bahake chini sikla rok o elkar chung obo saimano chini MLA sarmanok ni area ga o jaga o oma herok mani blai ke chaya chrai rok blai ke sika krei jahnai tam hnai buji miya nijera bahake maya nangya angkha ga oma hai problem mani on bagai chini bagai blai ke chajakliya chung obono ninda khayo ga oboni protest chung khainai obtui hini chung amsulai tini o jaga o chini o gari no naitei hini oroni thana rok bai bo malaioi chung boni pore investigation khainani bagai chung thana rok no bo ringkha aba haita o jaga o duita butung kaisa yang lama nar hangke Srinagar tei kaisa ke Takarjola ni bai Srinagar ni no khorok ni no sokpaikya PS rok borok chungbai baksa chungno borok kok rekha borok khanani bising gono investigation khaiui a borok rok no rutuknai tei gari bo borok oroni nogoi tlangnai hini borok saka aba haita aw o tomtom bai simino sini joto society o tongnai rok no aba hai khumulung area bo tomtom chalnai rok joto tomtom chalogoi chabo tai kuno extra income krei obono naharin chalok gei nukhung family choli tonglai jau bwsabuti choli tonglai jau ama haita tabuk blai khe khao tekto nangom tirok wngkhangke bui bai phano wngkhangke ekta kok tabuk nijera bui bai phano chungna kokya nijera ma hainglai marok belai khe chaya tabuk chung saimangka chung chini khumulung society ningni chung khwna kaisa big ekta kotor rally khainai o elkar no chung phainai chung tabuk horo bahai no chung nogo thangai borok no chung nainai sabni bwsa wngoi tongkha chung rutuknai chung je khorokni sini o bono chung rutuknai hingkake tabuk chung sai mansukmani hingkake yang bisi yang ni chrai rok ni chung saimangka gongram bai o kulibari ni chrai rok ni hingke chung abono chaituknai kaham ke rutuknani chung borok no mangkha hingke chung borok no sanai norok omtui khaima chaya norok tabuk borok jebabe bini khoti wngkha abono katal phano pai rwthung jate gulmal wngya tui aba haita hingke ang koimung hingkake chini o jagani je local driver rok no ang koinai norok bo driver kisa chaitok di mo tei hai rok no tai norok bo chung no logi ridi khwnani simi chung nongni gabordi syndicate o phai tongo chung phainai norok bai kheno dol khe chung rutuklaiano oma hai rok wngkhe chaya norok bo haino chini khumulungo phaikhe chung nongno support khainai hingke norok chungno kisa support khaidi hini chung nongno koimung aba haita bini bung manik deborma ang khumulung riksha ni secretary ani bung Prashanto tei bo khe president bini bung hingke Nayan deborma
Payment tomtom honi khnai payment tina jaga sir. आं श्रीनगर थानानै दं श्रीनगर थानानै एसे सूर्यदत्त बर्मा Ge sir tom khnai payment aro. जों 6:30 रग खायसा सिनार फुल सबायगा जे गंगाराम सबरपारा लामाव खायसा टमटम हर फुलंग जाखानाय के आबो जों कक तुमामा लगना जों हर फाइका फाइमानफोर नुका टमटम खायसा गारि टोटली एकदम हामै थाङा के टमटमनि ड्राइभार बो किरजागे खारमानि यागल फाइम आं कक सागा बिनि गारि नाम्बार के TR01L2345 बो सामानि कक हाय बयां गाबो दिनि यांति टिफिन दमान जरा खूब समझो सारा 5टा बा आटू किताइसा बिसिं मानो सानजान जरा बनो पुइला सराय मांनि कासुका कासुकेनो बनो रां सानपु रां रेडी हने केनो रां रना हने बो तामो हने बो किसु सुमासे साकुर कारिपु के आवन पुरा बो साको नुगु किरिजा खारका गाव चरेरो नो नुके बो सिनिपे मानो अवश्य रमनाय देशके बनो चेष्टनाने केताय बो ताबु किरिजा माने बागै बो हयतो ताबु पुरा टप सेमिंग रका Sir tom ko ting thamai kya. टमटम पूरा बेबां खामका जे सरसिमि तंसिता Ye sir mi tong sir. Sir norbo thanan payment sir. श्रीनगर थाना Sinno than. Sir kojena rok ni mane kojena rok ni mono je mono or je attack ke ba dakati khaine kya. दाइबानि बाइकआव सावै जे साइमामानि बो मांगले नुखा तेबो खरां खानाका तेबो बरक तंनि बो साता Ne borok tong. Ge sir norbo busu dorte ek chona nai. जों ताबो अबनो तिनिन सिबिन जों अबनो ट्राइ तंनाय अ खाम खलायनायरनो जों बाके रमान एबं जों रमयासा अबनो याकारिया Hambai sir. हामबाय